Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 8 mac, 2021. Añí Nur Fattar Killa ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Min Aung Hlaing e bút goríbo hoódde aijja 6 mac ógiyoi ana tin goijjé dé. Aijja hoódde bút goríyum. Foila 1 bosór thaim dilam. Óite fare 2 bosór ó laibo, en hoór. Aijja hoódde ki añára bútolla kando gorom, kari gorom gorír. Age hoiyí dé hotá hín salu óigiyoi ódde. Honó mikká politics ore zodi Rohingyar mamalagan honó dhikká zodi settle gorí faille mottor bút goríyore Khengaire partir torfótti te aái zaibói. Baki tuáñra golile golo bái, no golile no golo bái. Héndilla ziran dec ókkolor mazé beci óiye, biforit opposite party zará táke, taráre zeéne fare héne, zeéne fare héne taráre decóttu zafai, nize baze bútot mazé tíyai, nize kissú goríbolla, hín dhahaiti sorkar hísabe héinla dhahaiti gorí táke deri. Toi iín beggún kéla soledde, dud ka dud, pani ka pani, Rohingyar mamala zodi uore honó ekkán settle óiye en hoilé, honó dhikká báinge en hoilé, toi automatic beggín lain ói zaibói. Ehón zaiyóre Rohingyar mamala UN ot ó dui mon dui acá ói boi táikke, ICJ mazé yó dui mon dui dóilla óiyore boi táikke. UN or mazé, UN ottí faisala gorí diya fore Bormar mazé sorkar honnúa. ICJ ttí sorkar ibare pressure diya forer. Gelde boithókor mazé UN e faisala gorí dibolla bóliyore UN ore ICJ r torfótti hotá di beçaiye. Tuáñra ICJ r ziyán ekkán peigam asé, risala asé, híyan ítara dóri boi táikke, hítara amornama jari gorí félaiye, lekin maincóre fúnai no de. Amor jari gorí félaiye, mani ki jari ói giyói, tarár thaim loi, tarár same time, same okto loiyóre ítarar goi ítara salu gorí félaiye. Lekin tará salu goríyore tará hoódde ki añára saf háre ditam. NLD hoódde ki hókumot añárar sorkar, CRPH bainde, NUG óiye, ítara hoódde ki añárar sorkar, Bormat asé dé military sorkar, zibá sai kaunsi boni ehón, ítara kaunsi kaik goríyore boi roiye, ítara hoódde ki añárar sorkar. Tóile duniyai yó dode sorkar háre hoódde, ítarare sorkar hoódde. Hon tarare military sorkarore sorkar hoódde, hoó foredde yó. Duniyaiye military sorkarore sorkar, military sorkarore saf dedde, bekkíne. NLD yó yián saádde. NLD hodún miskin manúic, kiccú nai, dec uddá nai, ítarattú añárattú aró musafer, taráre keéngorí ore sorkar hoibó? Duniyaiye ki yián hoibó né? Mogor toó foijjonto NLD e Rohingyar mamalare changing óibolla bóliyore, ham tam óibolla bóliyore, Rohingyar bútore geliyore kiyé kiyé Rohingyar fóti fóti ham gorér, ar kissú maincé hé de tarár bútore geliyore, Borma sorkaror bútore geliyore ham gorér. Kissúye Rohingyar bútore geliyore gorér. Tóile honókkan kissú result honó dhákottú udda no neele. Tóile no neele de tállai húnikiyóre pressure di fare de ICJ r torfótti risail ziyán tará resala gorí raikké, pressure or ekkán habos ziyán loi raikké hókumot yá beiya ICJ r sorkare endilla óibo de yián hoiyóre híyan ítara bori raikké. Amor nelaiye, habos nelaiyóre bori raikké. Kiyólla híyan UN or mazé dorhás goijjé de Bormar sorkar honnúa. Duní zone dabi gorér. ICJ, CRPH e hoódde ki añára Rum State hoódde ICC r mazé nalis goríyum boi Bormalla. Añárar hókumot to tará hári loi félaiye. Hétolla hoódde añára nalis goríyum boi Bormalla. 900 foijjonto manúic ó mari félaiye añárar. Toi Bormaye, Bormar átot mazé táite, NLD r átot mazé sorkargiri táite, hítara ICC hondila nosini, añára ítarare lam ekke en hoiyóre tákkil de uggúa manúic, hítara moddima goittó zar, sóya. Hítara moddima goittó zar, hoda añára moddima goijjúm boi. Háleke tará moddima gorédde héen óno, goríbo hoódde attú attá tuadde. Ki loi goríbo? Ítara iyé no mane de 2.5 bosór thiya, tarálla tará moddima goillé óibo né? Kissú kissú Ruáingga ókkolé yó 2.5 bosór thiya saport goitté goijjé, abbar hoódde tuáñra kosúri gorór, manúic marór, en hoódde kissú kissú manúic asé yá. 2.5 bosór thiya tarár uzu gan gaiyé, NLD party ezen Bormar uzu gaiyé bosór thiya, Ruáinggar uzu no ga, aziya zaiyóre hoódde añára bisar dim boi óre. ICC r mazé. En hoór, ítara yó Ruáinggar kissú kissú manúic en hoódde yá. Tuáñra manúic maijjó, tuáñrallai háir nai honó mikká. Allar kudurot tottí niki? Háir edde cór tui niki di feçós de duniyair mazé? Eé, ehón din hattí asé yían Allaye zane. Hone hoi fare hattú hottóran din asé. Kiyé din loi duñrer, kiyé rait loi duñrer. Dine duijja rait loi duñrer. Toi ehón tui zodi tuáñralla honó háir nai en hoódde óile, tuáñra manúic maijjó, tuáñra kúni goijjó, WY r godfather tuáñra en hoódde óile, háir edde cór tor átor niki? En no buzís, guñça koumor nosib bodoli faribó de sirif Allaye. Toi edúggun manúic, tui keéngorí háir edde cór maincóre hobi, no hoís. Koume, koumor boddua beci dhoóñr. Beci dhoóñr hoilé beci dhoóñr. Allaye yían ekkán dhoóñr sára banai raikké, yíanor ekkán fot banai raikké, Allar mazé sebok banai raikké. Koumor nosib boddua zar uore fore goi furai giyói. Tóile cis hían ICJ olaye UN ore zottót pressure diyé, UN e mukammal goríyore gelle boiçókor mazé, 47 mottá boiçókor hoódde boiçókor mazé, Bormar sorkar íba ki sorkar naki NLD sorkar? Honnúa sorkar de yían UN e faisala gorí di no fare. Boiçók óibo de abbar aiyér de bosór. Héçe bútore ICJ mazé dui misil zaiboi goi, 6 mac baade baade misil óde misil duwa zaiboi. UN e zodi military sorkar ibá yá sorkar en hoilé, tóile military sorkar sorkar táker. NLD sorkar zibá baáre báca óibo, ítara sorkar hoilé ítara sorkar táker. UN e zaré hoó taré táker de, duniyai zaré hoó taré táker de. Duniyai mani UN. Tóile ítara kiliyar gorí no de honnúa sorkar de yían. Toi kiliyar gorí no donor zoriya ICJ ttu ziyán riport neille híyan tarár átot táigoi. Kiyóre di no farer yían. Pressure hone kiyóre di no farer. Sorkar honnúa de yían uitaráttu support gorí kiyal gorí diya foribó de. Toi di no fare mottor añárar mamala zeddúrot accíl héddúrot tíyai giyói. Honó dóilla tíyai fare né saiyé de. NLD ye yó yían saiyé de tíya garaibólla, policy ar mikká firaibólla. Military ye yó yían saiyé de beggíne bonsong goríyore añárar mamalagán tíya garaiyé de bana. Te hétolla óibar nái. 6 mac baade bút goríbo en hoór, ya 6 mac furai giyói de hétolla, ya jahillar boiçókor mazé Min Aung Hlaing e nize baze hoódde ki, añára bút goríbolla toiyari gorí, tuáñra toiyar ó. Komishonar di, komishonare bút goríbolla toiyari goríbo, furanin bút naina óiye beci, nuksan óiye beci, ar tuáñra ehón ehón abbar toiyari goró, abbar bút goró. Abbar bút gorí. Ebe mala buci kelai manir hoda abbar bút goró. Hoilar iba bal dagi abbar bút gorí noiya goríyo. Ze fate. Tóile cisiyán hoódde óile, ítara bút goríbo, hoibó, abbar giya boibó, héng goitté goitté bosór uggúa, duwá, tinnúa ítara hái felaibó. Héto din fán ICJ ttu riport neeli neeli táibo, neeli ere tará gín tarár átot táibo de, ítara maincóre dahái no faribó, sorkar honnúa hoói no faribó de. Ar mikká ói zaibó goi. Tóile ar mikká mamala tót policy ar mikká firi zaibó goi, mottor duniyai dhéil dhéil dila. Hone ki uggúa dhekka mare ar mikká fira dile mottor hoóde firi giyói né, firi giyói mottor añára bala zaiyum boi. Gurot fori zaiyum boi. Tó gúrot noforí fán añáráttu kucíc gorá foribó de ki duniyair mazé dec sára aiyón. Dec sára duniyair mazé mar feçottú foillé motor dec sára. Mar feçot táite hattú dec asé né nái? Meçit foillé motor dec yían ó de. Yían mazé dec nái de ekkán zagat refuji kemot foida ón, yían guná no, yían hóraf no. Pordecór mazé musáferot foida ón hóraf no. Yían hóraf diya tuñí dec sára moijjó de yían, mehénnot no goró de yían. Honnán hóraf de, yían hóraf de, tuñí dec sára moijjó de yían. Mehénnot goríyoré dec ola boni no faro de yían, yían hóraf de. Foñté gañçe foida ón, musáferot, bacát, gulami zindigir mazé foida ón hono yían hóraf no, huníkiye dec loi nuaiyé, mar feçottí. Yían tor dec en hoi aiyé né ki no? Kiyé bafottí miras fa, añára miras no fai de ri, miras no fai de buliyóre, añára mehénnot goríyoré, añárar fuzzí aindóre honó ekkán miras di no zaiyum héndila no. Di no zaidde yíane hóraf ódde. Uin barabor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.